М-12 автомагистраль тунӑ чухне ваннӑ ҫулсене ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗччен йӗркене кӗртӗҫ. Сӑмах Кожевенная Гард, Пӑрачкав-Мачкас, Йӗпреҫ-Березовка, Кудеиха ҫулсем пирки пырать. Аса илтеретпӗр, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Сиява карьертан подрядчиксен хӑйӑр илсе тухма пӑрахмалла пулнӑ. Анчах та М-12 ҫула туса пӗтерме тата хӑйӑр кирлӗ пулнипе вӗсем ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен турттарма ирӗк панӑ. Хыҫҫӑн вара арканнӑ ҫулсене ҫӗнетме пуҫлӗҫ. Кун пирки ҫулсене юсассипе йӗркеленӗ ятарлӑ ларура калаҫса татӑлчӗҫ. Кожевенная Гард ҫул ҫинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Халӗ кунта йывӑр тиевлӗ машинӑсем чупмаҫҫӗ, вӗсене ку ҫулпа ҫӳреме чарнӑ. Юсакан лаптӑка бетон блоксемпе картланӑ. Сиява карьертан М-12 автомагистраль таран капмар тимӗр утсем тепӗр ҫулпа иртмелле. Ҫапах та ку ҫула ҫынсем турттаракан тата харпӑр транспортпа ҫӳрекенсем валли хупмӗҫ. Кожевенная Гард ҫул ҫинче ӗҫлеме пуҫларӑмӑр эпир 13 июля. Пӗр эрне вот паян ровно. Ҫак эрне хушшинче эпир 2 километр ҫур хутӑмӑр АГБ. Ырантан пуҫлатпӑр асфальт. Асфальт хума пуҫлатпӑр карьер енчен. И 20 кун хушшинче эпир хатӗр пулатпӑр асфальтпа 2 слой. Арканнӑ ҫулсене йӗркене кӗртессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев автобан пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Алексей Андреевпа сӳтсе яврӗ. Подрядчик республика ертӳҫине ваннӑ ҫулсене ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗччен юсаса пӗтерме шантарчӗ. Ку тивӗҫсене пурнӑҫланине Раҫҫей автомобиль ҫулӗсем патшалӑх пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Вячеслав Петушенко та тимлӗхре тытассине палӑртрӗ. Кун пирки вӑл Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ирттернӗ канашлура каларӗ. Ҫавах та эпир шанатпӑр, вӑл ҫулсене кӑҫалтан юсама пуҫлаҫ тесе. Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округ тӑрӑхӗпе калас пулсассӑн, пирӗн 18 километр ҫултан, 18 километр майлӑ ҫултан 2 километрне юсаса пӗтереҫҫӗ. Вӑл ҫак ҫул ҫумӗнчен иртекен Хӗрлӗ Октябре ҫитекен ҫул. 16 ҫухрӑмне вара ҫитес ҫул юсӗҫ. Кожевенная Гард, Пӑрачкав, Мачкас ҫулсене халь йӗркене кӗртеҫҫӗ. Вӗсене юсаса пӗтерсен пӗтӗм вӑя Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫула ҫӗнетме ярӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.